Namminersortunngorsaannginnermi misissuilluaqqaarnissaq pingaaruteqartinneqarpoq. Qulaajaanitsoq sukumiisuusariaqarpoq. Tassa immaqa piniviaqatigiit tamarmik attaveqaatsigit periarfissaqarnissaat Naalakkersuisuni uagut qularnaagassarivarput siullertut sallerpaatut. Taamaammallu aamma misissuinissaanut sukumiisariaqarpoq. Nunatsinni radiokade ataaseq maani akitseqartipparput. Tamaavik atoratsigit. Nunattami isorartunera pissutaalluni atortulersugaaneq unammillernartoqarsinnaavoq. Atortunillu aaqqitassaqarpat ingerlatsinermut akikitsuinnaaneq ajorluni. Tassa pingaartorujussuuvoq ugguuna, nunatsinni uagut unammilligassagut allanut sanillersuikkuminaapput nunat allat qiviaratsigit, illoqarfiit akornanni, nunaqarfiit akornanni aqqusineqanngilagut. Inuiaqatigiit perusutaat sumiiffinni akilersinnaasumik aaqqissuteqarnissaq aamma kingunerusinnaasut misissugassanuttaaq ilaasariaqarsorai. Qanittut kiineqarsinnaanerat aamma taakkua illuatungeriillugit qulaajarnissaat tassa pisariaqartigaa, kisianni qaqugu naammatsissanersoq qanittullu taanna oqaatigiuminaappoq suli. Soorlu liberalisering ingerlalerpoq ukiaq ataaseq qaangiuppat qanermita misilittakkat pigilersimassavagut. Namminersortunngorsaanissap oqallisaasimaqisup qanoq aaqqissuteqarfigineqarnissaa ukiamut saqqummiunneqarsinnaassasoq Naalakkersuisoq erseqqissaavoq. Naatsorsuutigilluinnarpara piffissami qanittumi taanna suliaq una piareerumaartoq, taavalu aamma saqqummiunneqarsinnaasut qanittullu.